Imminut toquttoqartarnera pinaveersaartinniarlugu innuttaasut peqataanerusariaqartut Naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep kaammattuutigaa. Kaammattuullu innuttaasut ilaannit isumaqatigineqarpoq. Isumaqataavunga, innuttaasugut tamatta akisussaaffimmik tigusisariaqartugut. Pingasunngornermi qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Qanorooq aallarnerlugu nunatta avannaatungaanut tunngasoq siulliutissavarput, isiginnaarluarisi. Ilulissani qitiusumik napparsimavimmi nappaatit suussusersiniarlugit MR-scannereqalersinnaaneranut periarfissaasinnaasut peqqinnissaqarfimmit misissorneqarput. Inatsisartunut ilaasortap paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaataanut peqqissutsimut naalakkersuisoq taama akivoq. Naleraq tunuliaqutaralugu Inatsisartunut ilaasortaq Mette A. Hammeken Ilulissani qitiusumik napparsimavimmi qaqugu MR-scanneri atorneqalissanersoq pillugu Naalakkersuisunut paragraf 37 aqqutigalugu apeqquteqaateqarpoq. Tassa paaserusumeriataarsimavara MR-scanneri qanoq suliassumut killinnersoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain Ilulissani innuttaasunik upernaaq ataatsimiititsigami tamanna pillugu Mette A. Hammekenip aamma oqaaseqarsimanerarpaa. Ilulissani MR-scannertaarnissaa eqqaagamiuk. Taava taanna aamma aningaasanik nunatsinni ikkunniarlugu. Taamaammat suliassumut killinnersoq paasiniaaffigissallugu taamatut paragraf 37-ersimavunga. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain akissuteqarami Ilulissani MR-scannereqalissappat sanaartortoqangaatsiartariaqassasoq ilanngullugu akissutigaa. Ilulissani qitiusumik napparsimaveqarfimmi MR-scannereqanngilaq. Napparsimavimmi MR-scannereqalersinnaaneranut periarfissaasinnaasut peqqinnissaqarfimmiit misissorneqarput, taamaattorli taamaaliortoqassagaluarpat sanaartortoqangaatsiassasoq misissuinermi paasineqarpoq. Inatsisartuni partiit Demokraatit minillugit peqqinnissaq pillugu siorna novembarip qaammataani isumaqatigiissuteqarmata Naleraq atsioqutaavoq. Tassani Ilulissani qitiusumik napparsimavimmi nappaatit suussusersiniarlugit MR imaluunniit CT-scanneritaarsinnaaneq misissuiffigineqassasoq aamma isumaqatigiissummi ilaavoq. Naleqqami siulittaasup tulliata aamma politikkikkut oqaaseqartartuusup tamanna eqqaamalluaramiuk utaqqikatanneqarpoq. Peqqinnissaq pillugu isumaqatigiissutit killiffissiorneranni ammaarluni qaqileqqikkakku aamma neriorsuutigineqaraluarpoq qulaajaffigineqassasoq. Ilulissanili qitiusumik napparsimavimmi nappaatinik suussusersinissamut atortut annertusinissaannut periarfissanut tunngatillugu misissuititsisoqarniartoq peqqissutsimut naalakkersuisoq paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaammut ilanngullugu akissuteqarpoq. Ilulissani napparsimaviup allineqarnissaanut periarfissanik misissuisoqartoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain akissuteqarpoq. Imminut toquttoqartarneranut pinaveersaartitsinermut innuttaasut akisussaaqataanerusariaqarnerat Nuummi innuttaasunit qanoq isumaqarfigineqarnersoq ullaap tungaani paasiniarparput. Akisussaaffimmi suliniarnitsinni peqataanissaq pisariaqartipparput. Imminut toquttoqartarnera pinaveersaartinniarlugu innuttaasut peqataanerusariaqartut meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermini kaammattuutigaa. Kaammattuullu innuttaasut ilaannit isumaqatigineqarpoq. Isumaqarpunga tamatta inuiaqatigiit akisussaaqataasugut tassunga oqariartuummata. Tassami taamatut. Imminut toquttoqartarnera pinaveersaartinniarlugu innuttaasut akisussaaffeqaqataanerunissaat Steffen Knoldstip isumaqataaffiginngilaa. Kammappassuarnik annaasaqarnikuuvunga taava soorlu ikiorniarsarisarnikuugaakka taava kisianni soorlu amerlanerit peerutiinnarnikuupput taava soorlu uannut atueqqikkusukkunnaarnikuuvunga taamani. Taamaammat professionel hjælp. Steffen Knoldstillu qanigisanut ikiortissarsiorneq innuttaasullu akisussaaqataanerat isumaqataaffigigaluarlugu immikkut ilisimasallit innersuukkusunneruai. Professionalinik taamaallaat ikiortissarsioqqullugit innersuunneqarsinnaapput. Innuttaasulli ilaat Naalakkersuisup kaammattuutaannut isumaqataavoq. Isumaqataavunga innuttaasugut tamatta akisussaaffimmik tigusisariaqartugut. Ikittunnguuvugut Kalaallit Nunaanni najugaqartuusugut, tamatta immitsinnut ikioqatigiilluta tapersersortariaqaraluarpugut. Ja, pingaarteqaara tamattaalluta akisussaaffik tigusinnaagutsigu. Tassa taamatut uanga isumaqarpunga peqataanerusariaqarput inuit iluamik ingerlassappat. Qanormita peqataanerutissinnaavunga? Arlaatigut immaqa sammisassaqarnikkut. Arlaatigut. Oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsiguit Tusaanngap oqarasuaataanut 80 11 80-imut sianersinnaavutit imaluunniit 1899-imut sms-erlutit. Angut Manitsup eqqaani arfanniartilluni imminut singernermigut aallaasoorpoq. Ajutoorneq politiinut marlunngormat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut missaani nalunaarutigineqarpoq. Qoorortooq sakkortooq atorlugu aallartoortoqarpoq. Angut napparsimavimmi passunneqarpoq. Inuunerminilli navianartorsiunngilaq, Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jeppe Ansager oqarpoq. Kommune Kujalliup 40 millioner koruuninik amigartooruteqarnera upernaaq saqqummiunneqarpoq. Kommunili suli 20 million koruuninik amigartooruteqarpoq. Tamanna meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerannik pissuteqartoq borgmester Stine Egede nassuiaavoq. Kommune Kujalliup karsia maanna 20 millioner koruuninik amigartooruteqarpoq. Kommunimi qaammatini pingasuni akileraarutinik aanik akiliinissani puigorsimavaa. Tamannalu kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut upernaaq paasissutissiissutigineqarpoq. Paasisaq ataatsimiititaliamit tupaallaatigineqartoq borgmesterip Stine Egedep ajuusaarutigaa akisussaaffiginerarlugulu. Borgmesterilli akisussaaffigineraraluarlugu ajornartorsiut meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerannik pissuteqarnerarpaa. Nalunngiffaaripparput suna peqqutigalugu aningaasanik atuivallaartugut, tassa meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut amerlavallaaqaat suli aammalu isumaginninnerup iluani kinguartooqarujussuarnitsinni allanik ikiorserneqartariaqarnerput sulisussaqannginnatta ilinniarsimasut namminneq uagut nunatsinni allaninngaanniit ikiorserneqartariaqarnerput taanna kommunimi akisoorujussuuvoq. Borgmesteritut uteqqilaarparput. Borgmesterip akisussaaffik tigoreerlugu borgmesteritut issiaannarluni suliassaq naammassillugu suliarissallugu aamma oqaatigaa. Qanoq, hvorfor skal vi Vietnamimi anorersuarujussuarnerata kingorna qarsutsisoqarnerani inuit maannamut 30 toqungasut nannineqarput, sulilu 65-it maqaasineqarlutik. Vietnamimi naalagaaffiup nutaarsiassaqartitsivia VTV-p oqaatigaa Lào Caimi qaqqaanit imeqqorlormat nunaannarmi illoqarfik Lạng Nuu ilaqutariinnit 35-nik najugaqarfigineqartoq marullummik eqqagassanillu matoorneqartoq. Illoqarfiillu ilaanni Cao Bangimi bussi 20-t missaannik issimasoqartoq ataasinngormat kuugussaammat inuup toqungasup timaanik nassaartoqarpoq. Ataaserli annaanneqaraluartoq ilaasut sinneri periarfeerunneqarput. Le Cong Danip ernera bussini ilaavoq, periarfeerunneqarmallu ilaqutaasut tupaqqaqaat. Khi gia đình được nhận được tin và nói rằng Ulloq taanna ernera universitetiliarmat inuulluaqquara. Sunaaffa naggataamik oqaloqatigalugu. Amerikami præsidentinngorniuttut Donald Trump Kamala Harrisilu TV-kkut unnuaq oqallitsinneqarmata Ukrainep Ruslandillu sorsunnerat aamma oqallisigaat. Trumpip præsidentinngussaagaluaruni illuatungeriit sorsunnerat ulluinnarlugu unitsinniarlugu juunimi neriorsuutigaa. TV-kkulli unnuaq oqallinnermi Ukraine ajugaassanersoq marloriarluni aperineqaraluarpoq akerusunngilaali. DR-illu nunani allani tusagassiortuata USA-mut immikkut ilisimasaqartup Lasse Engelbrechtip nassuiaatigaa USA præsidenterisimasaata Donald Trumpip Ukrainep sorsunnermi ajugaanissaa pillugu isummersorusunnginnera innuttaasut amerlasuut nuannarinngikkaat. Brasiliami illoqarfiit pingaarnersaanni Rio de Janeirop sissaanut kujavartilaariarutta. Una qimmerfloki pingasunik ukiulik footballertoq inuit attaveqaqatigiittarfiini TikTokimi Instagramimilu tuusintilikkaanik nunarsuarmioqatitsinnit malinnaaffigineqarpoq. Flokillu piginnittuata footballertalernissaa pilersaarutigisimanngikkkaluarpaa. Ele faz coisas que até mesmo um profissional que tá jogando. Taassuma inuussutissarsiutigalugu unammisartut iliuuserisanngisaannik periasaartarpoq. Ilaanneeriarlunimi unammiffimmi illuaniit illuanukapallannermini ajunngivissumik arsaq tunniuteqqittarmagu. Isiginnaagassiat silarsuaanniit naggasiuteqassaagut. Filmiliortartoq Malik Kleist aamma June Siana Holm suleqatigiillutik filmimik qiiaamminartuliamik ukioq manna saqqummersitsisussanngorput. Inngileqernertoq taamak qulequtserlugu filmiliorput. Isiginnaagassiaq quilertanartuliaasoq maanna katiterneqaleruttorpoq. Malik Kleistip YouTubemi imatut vloggiliornermini isumassarseriataarpoq allaanerusumik filmiliorniarluni. Uku assit atorneqartut Malik Kleistip YouTubianeersuupput. Filmiliaanullu saqqummertussamut attuumassuteqanngikkaluarlutik filmiliorneranut isumassarsititsisuullutik. Isiginnaagassiap suussusaa found footage-imik taaneqartartut malillugit sanaajuvoq. Tassa una genre found footage gyserfilm imaakkami soorlu piviusuusaartitaq, imatut soorlu filmiliat nassaarineqarlutik. Taava kingorna paasillugu aatsaat susoqarsimanersoq. Taanna tassani qanoq immaqa imaattaminngaanniit aallartippoq una filmi Blair Witch Project. Qanga 90-ikkunniinnguatsiarpoq, 2000-ikkunniinngikkunik sanaaq. Tassanngaanniit aallaaveqarpoq taakkua genret. Taanna aallaavigalugu tassa ingerlapparput aamma una film. Inngileqernertup saqqummersinneqarnissaa suli ullulerneqanngikkaluartoq 2024 naannginnerani saqqummersinneqarnissaa siunniuteqqavaat. Taama nutaarsiassat naggaserlugit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiaq utoqqaat ataatsimeersuarnerannut tunngasoq isiginnaarluarisiuk.